mumanyi kurwa asensemeyo ya nyali bali masaba asorobotirwa senchira yobo ikirano go ikase county ya Nyamira nigotokomera no muri kete jobu maange yoko tumanyi buno mongno yomo aseria tataresi ya gesare kurwa asensemo ya rangenyo ibunge ya West Mugrango niko bonako remechani yago etera kubwatekana no botaka bogendrete kumutakuna mabera tayo na kumusongera ase enkaya yasabona boria basamaria baya wesokia na komokonyo robotirwa senchira yobo ikirano Mgolani nabonja andikite ko genda lindi. Ase ensemo ya rangenyo egotoka ebunge ya West Mugirango ntomerana n'umunge na Teresia Gesare oyo eteire amakongwa kurwa omugako ye asirete Wane na mugako ne ankuru kumanyara agitagasira urwairi wa muriete kunde agagasira wana agantika njandikiti nigo atoerera bunaiga gwetera abokongu obonene kubeka nonya nindagira asemesa ase amatukande akorara njara mungunya wachari bintu nanya kurage anyo cyo bintu nanya kurage no mundu achitinyo mbaka akayi bintu byana akaenda birobyo ndagira nakonyirwe n'abantu omwamate oyepo ikegwaro nate babuna omonginoyo oheteire emetando emenge esenge ncho yobotaka bwaye igobone nchirango chanamorora nabwate shida yokonyora nonye nikibarua nona siendagera kuragira nona abana bayo nonya nogosomia abana nigo yarenge akongumono ase abana bale goseligwa korwa se sukuru kera chingaki nangonyora bese ninki ngweka nari ngugosorora bako basadi nagenda narira koraki bandigere mukamo muroya nateban okonyora kwabo nigo korense nonyanga batemire komokonya mbali konyara twatemire komokonya ndo konyara abamindo nini mubwate okubwa muramo konya ndewensi tokuburia balaya baligeti oyo oranje komokonya akonye omongino sabiri erinda akonye familia yayo no mugako kiaro mondo ratage komokonya amokonye gwetera se nambeye 0729615104 asa marieta koleta Justus yobori nyambane okona kwogosaba komonginoyo buna onde bwensi ore nokuganio kuya abega kobakonya elinde agendere kumenya obogima obuya buna onde bwensi kurwa se county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi mbiya muno muri kete jobu